Anuksen kanzallizes muzeis voi tuttavuo linnan historiah, liugiläizien eläjäntaboih da nähtä ennevahknalizii ozutteluezinehii. Muzeis järjestetäh väliaigazii ozutteluloigii. Nygöavatus ozutteluis sanoloo meijän toimittaj Uljana Tikkanen. Ammuzista ajoista merkkuanta oli naisien pia harrasšuš. Vuvvesta vuoteh še muuttui da kehittyi. Merkkauksella on omiššettu Aunuksen kansallisen muzion väliaikani näyttely. Še näyttöy, mimmoni oli merkkauš 1800-, 1900- da 2000-luvuilla. Täššä šuau nähä käsityömuasterien eri šukojen ruatoja. Meijän muzeis avavui uuzi ozuttelmo "Ajan yhtevysniitti". Kaikis vahnembat käzipaikat nostiimmo muzein fondispäi. Sillä aigua kirjondettih ristukirjau ruskieu langau valgie myöte voi bittiä nähtä, kui kirjondettih vai anuksilažet naižet. Se kirjo on poimittu kirjondeh. Ljudmila Vasiljevna kerto, jotta eryähällä Aunuksen eläjällä kotona oli äijän merkattuja esinehijä, da hän halusi näyttyä niitä toisilla kaupunkin eläjillä. Näin syntyi idea järjestyä näyttely da verratta kolmen vuosišuan ruatoja. Myöhembä tuli silei kirjondeh. Siu čomendettih zanavieskoi, pieluspiälystei, pyhkimei, kaikkii, miu pidi čomendua pertsilyei. 1900-luvulla merkattuja esinehijä rahvaš tuotih omista kotiloista. Aunuksessa da Aunuksen piirissä nytki eläy äijäkäsityömuasterija, niillä niisi annettih mahollišuuš ošallištua näyttelyh. Nykyaikazia ruatoja täššä näyttelyssä on eniten. Eryähät merkkaukšet ollah niinkuin mualatut taulut. Ozuttelmon azujes emmo niis miettinyh, gunengä äijät mautetah kirjondua tänäpäi. Enimät kirjondetah ristukirjau. 23 muasterii tuodih omat ruavot ozutettavakse. Vuotammo kaččomah tädä ozuttelmuo anuksilažii dai gostii meijän linnan. Ei täs atkalrodii lapsilegi. Hyö voijah oppia, kui ennevahnas ommeltih ristukirjau. Heilä oli luaittu merkkaušlaiteh. Kumpasella jokahini voi yrittyä merkata. Näyttely toimiu 15. kešäkuuta šuaten. Uljana Tikkanen, Roman Savich, Pavel Muzika, Viestit Karjala Aunuksesta.